وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Единобожникаш муьлш бу? АллахӀ цхьаъ веш бу-кх уьш. АллахӀана бен Ӏибадат ца деш берш бу-кх уьш. Шадолу Ӏибадат АллахӀана бен ца деш берш бу-кх уьш. АллахӀана бен тӀе ца товжуш, АллахӀана бен кхера ца кхоьруш, АллахӀана бен доӀа ца до цара, АллахӀана бен хьашт ца ло уьш, АллахӀе бен хӀума хьашт бац уьш. Шаьш мел деш долу ламаз, марха, шадолу Ӏибадат АллахӀана бен ца до цара. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا, бо АллахӀа. Баккъала маьждигаш дуй, Ӏибадат деш долу меттиг, уьш АллахӀана ду хьуна. فلا تدعوا مع الله أحدا. Делаца нисса цхьаннега а ма кхайкхалахь. أحدا, накира неопределённой форме деана, цхьанна хӀуманга ма кхайкхалахь, я маликашка ма кхайкха, пайхамаршка ма кхайкха, беллачу нахага ма кхайкха, тӀулгашка ма кхайкха, дитинашка ма кхайкха, цхьанна метте. Шадолу Ӏибадат АллахӀана деш берш бу-кх единобожникаш. Уьш бу-кх муваххьидунаш, АллахӀ цхьаъ беш верг. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, ма бо АллахӀа, кхоьллина ма дац адамаш а, жинаш а сан Ӏибадат дан бен. Салаф шу аьлла, أي يوحدون, со цхьаъ ван бен, со цхьаъ вайта бен кхоьллина дац ша адамаш а, жинаш а, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. И ю-кх тавхьид. Ширк лара а луш. АллахӀана цхьаьна Ӏибадат деш. АллахӀ воцучун цхьанна массо а ширках, АллахӀа хьарам мел динарг гена а волуш, АллахӀа хьанал динарг хьанал деш, цо хьарам динарг хьарам деш. И ву-кх муваххьид, единобожник. Ширках, ширк охӀлонах гена хила везаш ву хьо. АллахӀа хьарам динчунах генаваьлла хила везаш ву хьо. АллахӀа хьанал динарг хьанал деш, цо хьарам динарг хьарам деш хила везаш ву хьо. АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀ тӀетовжуш, АллахӀ кхоьруш, Цунна хьасталуш.